In sa sètia de oje sa Giunta regionale, a secus de sa proposta de s'assessore de sos entes locales Francesco Spanedda, at deliberadu de isòrvere su Cussizu comunale de Casteddu e de nominare su commissàriu istraordinàriu a pustis de sas dimissiones de su sìndicu Paolo Truzzu su bintoto de martu. A ghiare s'amministratzione fintzas a sas eletziones de s'oto e noe de làmpadas e, in casu de ballotàgiu, su bintitres e bintibator semper de làmpadas, at a èssere Luisanna Marras, assessora comunale e vicesìndica de su Comune de Casteddu. Michele Cireddu, segretàriu regionale de Uilpa, Politzia Penitentziària de sa Sardigna, at dadu a ischire chi in su càrcere de Badu 'e Carros unu presoneri at cròmpiu un'agente chi che lu fit acumpanzande a sa tzella. A su presoneri che lu fin picande a s'infermeria ca lu depiat bisitare su dutore, ma acabada sa bisita non cheriat torrare a sa tzella e at minetadu innantis sos operadores, a pustis at cròmpiu su politzioto chi fit chircande de lu calmare. Custu fatu est s'ùrtimu de medas capitados in su càrcere de Badu 'e Carros. Sa situatzione in Nùgoro oramai non si podet prus bajulare, sutalìniat Cireddu. Su presoneri in chistione est connotu pro su cumportamentu violentu in àteros istitutos puru, non b'at die chi non chirchet de cromper sos agentes in Badu 'e Carros. Sa setzione no est adata e oramai est semper prus difìtzile a traballare in custa situatzione. Su Dipartimentu, at sichiu Cireddu, depet fagher carchi cosa in antis chi capitet carchi disgràssia, no andat bene chi pro parare fronte a sos problemas si che tramudet dae un'istitutu a s'àteru. In prus sos politzotos de Nùgoro non podent contare mancu supra unu cumandante e unu diretore titulares. Che sun colados setantanove annos dae su decheoto de Sant'Andria de su millenovichentosbarantachimbe, cando chimbe agentes penitentziàrios de su càrcere de S'Alighera sun mortos chircande de firmare s'evasione de unu grupu de ergastulanos. Custu manzanu S'Alighera at chèrfiu onorare sa memòria de su vicebrigadieri Ettore Scalas, de s'apuntadu Giovanni Bacchiddu, de sas guàrdias seperadas Paolo Pittalis, Salvatore Soro e de sa guàrdia Ugo Caridi, dedicàndeli una targa, posta in prata Pino Piras. A sa cerimònia at picadu parte Antonio Galati, provedidore de s'amministratzione penitentziària pro sa Regione Sardigna. Custu reconnoschimentu at unu balore simbòlicu mannu e cussa die est galu biva in sa memòria de chie l'at vìvia in prima pessone, che a Angelo Bacchiddu, su fizu de Giovanni, chi cando l'aiant dadu sa notìssia l'aiat dèpia dare a sa mama e a sos frades. Un'acostiada olìstica a sa salude chi ponende a pare disciplinas diferentes reconnoschet su ligàmene intre sa salude de s'òmine, de sos animales e de s'ecosistema. Semus faeddende de su modellu sanitàriu One Health, una salude bia, chi at orìgines anticas ma chi est torradu de atualidade mescamente a pustis de su Covid e biende sos mudamentos climàticos e sos cuncàmbios globales, reconnotu a manera uficiale dae su Ministeru de sa Salude italianu, dae sa Commissione Europea e dae sas organizatziones internatzionales principales. Pro nde faeddare, su Soroptimist Club de Nùgoro at ammaniadu unu cunvegnu in sa Càmera de Cummèrciu de Nùgoro chin interventos de espertos in s'àmbitu sanitàriu regionale, chin s'obietivu de sutalineare su ligàmene intre sas disciplinas sanitàrias, intre dutores, veterinàrios, epidemiòlogos, dutores pro s'ambiente e sa netzessidade chi traballen paris pro parare fronte a sos disafios sanitàrios globales. Setantoto comunes, prus de otichentos monumentos contados de belle bintimiza volontàrios e istudentes. Semus faeddende de sa 'e bintoto editziones de Monumenti Aperti, chi pro chimbe fines de chida, dae su bator de maju a su duos de làmpadas e dae su dòichi a su bintisete de Santu Gabine, chin s'ùrtima tapa in Casteddu, at a dare s'oportunidade de iscopèrrere unos cantos benes culturales de sos prus pretziosos de sa Sardigna, paris a sas amministratziones comunales chi oramai sun su fundamentu de sa manifestatzione, cust'annu sun noe sas novidades, dae su Capu 'e Susu a su Capu 'e Josso de Sardigna. Pro sa prima borta intran a sa rete de Monumenti Aperti fintzas sos comunes de Arzachena, Badesi, Iscalepranu, Nurachi, Nuxis, Samassi, Sini, Santa Teresa de Gaddura e Viddalba.